Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pamargi sosialisasi pencegahan penyakit kuku dan mulut PMK ring ternak sayan raja kalaksanayang kepolisian majeng peternak. Pinaka utsaha nambakin panglalah PMK ring ternak, peternak kaaptiang setata ngraksa kesehatan tur kebersihan kandang. Kapolsek Bangli Kompol Made Adi Suryawan maosang pamargi sosialisasi indik utsaha nambakin PMK raja kalaksanayang ring petugas Babinkamtibmas tios nyobiahang polisi taler nguduhang para peternak mangda nguningayang majeng baga sane mapaketang pet prada kapanggih ternak sane keni pinyungkan. Inggihan cecirennyane sakadi panes, mapaos akeh, wenten sakadi tatu malepuh. Dayu Swasrina, Bali Post.